Мин 1949 сыллаахха Усуйаана улууһун Силээннээх нэһилиэгэр төрөөбүтүм. Онон хотуттан сылдьар кийиит буолабын. Манна олорбутум 53 сыл 1969 сыллаахха Таныкаттар диэн ыалга улахан уолларыгар кэргэн тахсыбытым. Онтон ыла Ороһубар олоробун. Төрүт хоту дойду дьонноро этилэр. Ийэм буоллаҕына быйыл кыһын 93 сааһыгар өлбүтэ. Өлбүтэ. Ийэм өттүнэн туох диэхпиний элбэх саастаахтар Ол курдук эбэбит эмиэ сүүс сааһыгар тиийэн баран бараахтаабыта. Бииргэ төрөөбүппүт алта этибит, онтон билигин үс эрэ хааллыбыт. Мин ыал саамай улахан оҕото этим. Ийэм буоллаҕына медсестранан туохха дьааһылаҕа медкомбинатка үлэлээбитэ сааһын тухары аҕабыт ылаҕына экономист улаахтар этэ. Эмиэ өлүөр диэри сопхуоска, холкуоска үлэлээбитэ. Билигин бииргэ төрөөбүт үс киһи олоробут. Биир балтым Усуйаанаҕа депутатскайга олорор, эмиэ аҕатын курдук экономистыыр. Оттон уонна биир уол Хаптаайга ыал буолан олорор. Мин 69 сыллаахтан бу манна Таныкаттарга кийиит буолан олорбутум 53 сыл буолла уонна сэттэ оҕолоохпун. Отуттан тахса сиэннээхпин уонна түөрт хос сиэннээхпин. Оҕолорум бары ыаллар. Үс уол куоракка олороллор, биир кыыс Чурапчыга, биир кыыс Томакааҥҥа уонна манна миигин кытта кыра кыыһым баар. Оҕолор Бары үчүгэйдик олороллор. Ороһуга олоруохпуттан ыла сүөһүлээхпит, астаахпыт. Сүөһүбүн билиҥҥээҥҥэ дылы тутан олоробун. Аҕабыт өлбүтүн кэннэ бу бу манна Нугуттаҕа ыал буолбуппут. Сүүрбэттэн тахса сыл буолла. Бэйэм аҕабыт эрдэ өлө хаалбыта. Кыра кыыс первый кылааска үөрэнэр этэ. Уолаттар эмиэ кыра сылдьаннар аҕалара хаалбыттара. Онон сэттэ оҕобун киһи гынным, ыал оҥортоотум. Улахан кыргыттар сорохторо иккилии үөрэхтээхтэр, икки үрдүк үөрэхтээхтэр. Чурапчыга баар кыыс экономист булбахтар. Уонна сиэннэр даҕаны хотуннан, соҕуруунан олороллор. Мин оскуолаҕа Чыытантан тахса сыл учууталынан үлэлээбитим. Араас үлэҕэ үлэлии сылдьыбытым, олору уонча сыл туох пионер баһаатайынаан кэлин үлэлээн бүтэрэн хаҕана библиотекарынан үлэлии сылдьыбытым. Уонна бу оскуолаҕа үлэлээбит коллективпын 90 сыллаах үбүлүөйдэринэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Уонна мин Ороһуну кийиит буолан кэлиэхпиттэн сөбүлүүбүн. Тоҕо диэтэххэ, мин тойонноох хотунум наһаа үчүгэй дьоннор этилэр. Эһэбит буоллаҕына. Сэрии бэтэрээнэ этэ. Кини Ильмень күөлгэ сэриигэ сылдьыбыта. Сылдьыбыта уонна 46 сыллаахха, 45 сыллаахха баран баран 46 сыллаахха кини эргийэн кэлбит. Онон үчүгэй ыал кийиитэ буоламмын бу дойдуну таптаан олоробун. Аҕабыт өлбүтүн да иһин дойдубар барбатаҕым. Оҕолор эмиэ ороһуларын сүрдээҕин сөбүлүүллэр. Уонна бииргэ үлэлээбит дьоммуттан Егорова Евдокия Антоновна, Дуранова Светлана Давыдовна, Елена Елена Сергеевна, Ксылбаева Татьяна Гаврильевна, Ксылбаева Варвара Гаврильевна, Прокопьева Александра Спирденовна, Томскай Иннокентий Лаһарабыс, Дуранов Николай Николаевич, Егорова Егоров Николай Николаевич ол дьоннору күндүтүк саныыбын үлэлээн ааспыт кэмнэрбэр үчүгэй коллективка үлэлээммин түөрт уонтан тахса сыл оскуолаҕа үлэлээбитим онтон кэлин билсэр этим даҕаны бу ыарыы туруоҕуттан ыла дьиэттэн тахсыбат курдук олоробут Уонна үөрэппит оҕолорбуттан оттон үчүгэйдик саныыр оҕолорум Павлов Андрей, Павлова Наина, Хамарова Ньургуйаана, Борисова Вероника, Лебедкина Мотя Ити оҕолору ордук күндүтүк саныыбын. Уонна бэйэм коллективпын эмиэ буоларыммын сүрдээҕин ахтабын, саныыбын. Урут куруук бырааһынньык аайы ыҥыран аһатар сиэлэр этилэр. Хас бырааһынньык аайы кинилэргэ кинилэри кытта билсиһэ турар этибит. Били Бүлүүнү бүтэрбиппит биэһон сылыгар манна туохтарым бииргэ үөрэммит табаарыстарым кэлбиттэрэ уонна манна көсүспүт Уонна анааммын бу туох диван сабыыта тикпитим. Биир түүн тикпитим. Ороһу олохтоохторун нэһилиэк сүүсүрбэ сылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Уонна кинилэргэ үлэлэригэр, олохторугар элбэх ситиһиини баҕарабын. Уруһу сайдан үүнэн истин. Манна мин Нукутта манна Нукуттаҕа хаамай кырдьаҕас туох буолабын, олохтооҕо буолабын. Оттон Саҥа дьиэлэр кыл аайы тутуллан иһэллэр, онтон наһаа үөрэбин, көтөбүн. Оскуолабыт саҥа оскуола тутуллара буолан наһаа үчүгэй буолуо этэ. Биһиги сиэннэрбит манна үөрэниэхтэрэ этэ. Онон туох баар уруһум дьонугар улахан эҕэрдэ, дьоллоох буоллунар уонна наһаа үчүгэйдик.